Nangli men koson lo ni? Rupjili Lekthepi. Nanglitum labangso aghotona kopipi kosonson nangli than paklar dak thekji ma? Thekji neli. Neli langsok dampo, lason nangchongthuidundun jale he pharot ke he. Anke nang-ingkidunpo, neli nangthak tekang ke. Anke nelitum ke puri ap na susi do mati. Anke hem ta chelo vingvang titi, anke gari sangti phur vangpo, dak gari pasangkok titi mati, la neli hem athengno lo. Anke vangpo anke son ehem angden vangpo anke edi nangsan pon ra titi alo ti. Anke neli chehang athai ta ave, ahem ta helo vingvang. Anke neli hem asor le puta, hem ta nangdodunde kachongdatpo dokok titi ale. Anke vangde pikpikpo anke, borjos pen edi nangsan pon ra po anke, ram ajo si nangpondet titi alo neliphan ke. Labangso abangphu amen chini ma? Rakesh pusi bai ke, neli ke amen chinine. Laso amonit ke kopilo, driver ma ante kopilo? Oh, driver lo, gari driver lo. Nangliphan lapuson nangkeheno nangchoklem batai an ma? Pati phini lo. Thongni lo. Ante laso ghotona dodet pen nangli puriar atum aphan chethan ma? Ansi chethanlo. Rakesh ke kopi ajati lo? Tingit Bihari pulo. Rakesh Bihari pu bon. Tangte nangli ahin pen kopilo kachongri ba kapaklangji aphan hang de? Neli bai non abang ke neli therak meme lo, anke amonit aphan ta nep longle si neli nanglitum aphan nangchiningri abang nangpalong pithekte api arlo neli abang ke. Tang tang. Laso amonit aphan nep di. Neli nangchiningri dun abang ke ahok kangsai nangji pi arlo laso amonit aphan abang ke. Nangliphan joborjos pen nangchopondetlo mati. Anke neli abang ke hingno ikdun daklo. Ladak kevang vang ke ajo si kevang vang ma, anaro si kevang vang lo? Ajo si kevang vang. Ajo ko-an an apor, arni kangsa ma, ma ajo? Ala soibi lom, 6:30 lahai lom he. Nangli osomar ke bang an ante? Banghini. Nangli penan amen ke? Gobin Rongphar. Lang de. Tangte laso Rakesh Bihari ke nangliphan kopi pilo nang lapuson nangkether nangkehap ason do ma? Oh, do. Pilo nangkipupu ke? Man neliphan nangdokde pulote. Nangli chor aphan ta nangpathi piloji lapen neli methang ta chepathilo isi asi nangther ther. Chuko. Hamphang asong do-an aphan sitame neliphan ahok kangsai kelongji aphansi nanglitum aphan sitame nangchiningri. La, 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 thanpe, thanpe. Hamphang asong do-an aphan sitame neli chiningrilo ahok kangsai kelongji aphan. Aphan. Tangte non laso amonit ke katjuilo ma? Katjuilo, lasi nelitum along thekthedetlo. Tangte labangso amonit charju longlok pen ladak kopine amethang ahem hom purti ason pine ladak kachetekang ason do ma? La gari anchot bon ladak ke. Gari abang chepon longledetlo de? Pon longledetlo.